Biz er yıl yazda Qırımğa kelir edik, doğğan yerimizni körer edik. Ne içün köçtik? Qırım çeker edi, doğğan yerim çeker edi. Pyatdesât vosmom godu men, babam, Ahtem dedem s sınom bunda keldik edik. Keldik edik bunda Belogorsk popali, ottuda stariki je znali tropinki, i prâmo çerez goru spustiliz süda. Perenoçevali pod Skirdoy, a onda tepeye bir qapnanıñ dibine, soñ sabahtan tüştük köye. I v obed dva konных pograniçnika s Uskuta prişli, nas arrestovali i pognali v etot, v Uskut, na pogranzastavu. Кто-то zaложил bundan. Babamlar pokazat nam mesta, gde žili. Тогда же biz körmedik bir şey da. S Uskuta posadili na Voron, Çörnıy Voron, Çörnogo Vorona v eto, Simferopol, v etot, voyenkomat. Ottuda voyenkom vızval ih, govorit, mı v koridore patsany stoyali, a babamlarnen çağırdılar onda, ne yezdite süda, eto, ne vozite svoih detey, ne pokazıvayte, ne pokazıvayte niçego deyip darlar edi, vot tak vot bylo. Srazu barak pomestili, baraklara yaşar edik. Suvuq, qar do dvuh metrov. Bir top köyçıq edi, onda v osnovnom episi tatarlar edi. İmенно bu Arpatnıñ halqı, cemaatı onda tüşti. Nu, bir beş-altı semyada rus var edi. Ocalar, predsedatel kolhoza был urus adamı. Qırım aqıllarına Qırım, Qırım, Qırım. Zorluq, olar pek zorluq kördiler. Tam lesozagotovka была. Babam onda çalışa edi na lesozagotovke. Anamna da onda, znaçit, nasıl, ketirediler dağ, s lesovozov vıvalivali, i olarda bu popereçnıy pıçqınen pıçar ediler ağaç dlâ detsada, dlâ şkolı, dlâ mektebe. Tam же peçnoye otopleniye было. Четыре года служил в армии, последний год на Кубе служил. Охранять Кубу мы как участники боевых действий. Боевых действий не было, но с, с автоматами мы день и ночь ходили, под головами автоматы спали. Doquz ayda вот в таком положении были. А потом четырех, те, которые четыре года отслужили, их на пассажирский корабль и отправили домой. Мы приплыли в Севастополь. Mında celilsin çekiştik. Onda arana yaşayıp, birer köşeye yavaş-yavaş köşeye. İşten kelir edim de, yedi dene tola qora edim köşesine. Bunı men kendi ellerimnen yaptım bu evi. Ogorod qurtardı bizi. Kartop saçar edik, pomidor saçar edik. O vaqıtte bunda da topraq pek yaramay edi. Это я na na KAMAZah, na KRAZah zavozil yük ketirdim bunda beş-altı maşina. Taş, bunda absolütnıy kamen. Soñ Kubrede başladıq qurmaya, ayvan tutmaya başladıq, Kubrede başladıq. Ep bir şey başladı ösmeye. Qırıma çeker edi. Balalarımızı da bunda ketireyik de, bunda tatar alsınlar deyip, quru onıñ içün bunda köçtik. Tolko poetomu. Tatarnıñ içine tolko bunda kelmege istedik, i bunda da keldik. Balalar içün.